Ishta Babram, bonzour. Bonzour, Rakesh. Sa lindi la finn demare avek enn zafer an piblik, nou kapav dir enn sekous ant ou ek Arianne Navarre-Marie, la minis des Égalités de genre. Explik nou ki finn pase pou ki ou'nn bizin met enn ti mesaz sibtil lor Facebook. Mo dir enn zafer, Rakesh, dabor, se, mo anvi fer par de mo desepsion ki pandan 8 mwa ki nou o pouvwar, mo finn nome junior minister e mo pena okenn dosie ki mo trete isi. Okenn dosie ki finn et delege a mwa pou trete. Alor ki mo finn eli par lepep. Lepep inn elir mwa pou fer sa travay la. Mo nome kom junior minister pou fer sa travay la. Me kan mo'nn vinn la, pe pey mwa pou sa. Me de kel drwa ki, alor ki lakonstitision dir mo sipoze asiste laminis, pa'nn donn mwa okenn dosie pou trete? Pou ki rezon? Kifer mo exkli de tout organizasion, de tout preparasion e de tou dosie di minister? Pou ki rezon bann ofisie pa gagn drwa, inn gagn instriksion, zot pa gagn drwa donn mwa bann rapor? Pou ki rezon ki bann ofisie bizin al dimann permision le permanent secretary avan vinn get mwa? Pou ki rezon? Kifer sa deroul koumsa? Eski mwa, mo enn dimoun ki intousab, pa kapav apros mwa? Eski ena ki problem ek mwa? Dimoun trouve ki mo enn dimoun mo pa aprosab? Kifer bann ofisie di minister gagn instriksion pou sideline mwa? Kifer? Quel est le problème avek mwa? Pourtan, Madam Anishta, laminis pe dir enn lot zafer, li dir li'nn donn ou enn bann dosie, me ou pa'nn fer travay la. Se sa lakestion ki mo ranvway li labal. Dan tou minister, tou dimoun kone, kan ena enn dosie ki sorti, zot met dat e zot met signatir, kot dosie la pe sorti, kot dosie la pe ale dan ladder. Amenn sa bann ladder la, montre mwa ki dosie, li mansionn kat dosie, dir li vinn montre mwa ki dosie, ki dat, kot inn sorti e kan inn aterir dan mo biro ki mo pa finn trete. Si li pe dir sa, li bizin kapav prouv seki li pe dir. Li pa sifi vini balans bann parol koumsa, parski se pa vre ditou seki li pe dir. Mo finn apele pou prezid enn reynion kan li pa ti lib, avek lakres, sa se vre. Se vre ki mo'nn prezid sa reynion la. Me apre, li pa'nn kontan, li'nn take over dan deziem reynion, se li ki'nn prezid reynion la, e le rapor ki finn prodwir apre, les mo dir ou ki mo pa finn gagn li. Mo pa konn rapor la mem. Tou seki mo gagne, mo aprann dan lapres, parey kouma tou dimoun, inn anpes mwa pou koz dan lapres. Larezon ki fer boukou fwa mo pa'nn kapav intervenir lor plizier size. Si mo pe intervenir, se bann resers ki mwa mo pe fer par momem e ki mo pe trouve dan lapres, inn fini dir, lerla mo pe bizin dir mem zafer, pou al dan mem sans. Donk se seki ti pe deroule isi. Pourtan sa, si zot dir ki zot bann ofisie dan minister, bann advisor, zot inn demann ou de trwa fwa si ou bizin koudme pou ekrir ou speech, ou toultan refize, sipoze. Zame inn demann mwa sa. Kisannla inn demann mwa sa? Zame inn demann mwa sa. Zame, se toutafe fo. Madam Anishta, ou osi fer mansion de enn senior advisor o minister ki tou bizin pas par li. A ki ou pe fer referans la? Jean-Luc Emile. E ou... Enn sel senior advisor ena isi. Non, me nou pe dir enn advisor la, se pa laminis ki pe donn ou linstriksion. Non, alor, li pa donn mwa instriksion, hein, mo bizin dir ou, Jean-Luc pa donn mwa okenn instriksion, me tou zafer pas par li dan le minister. Enn de bann reynion kot mo ti prezan, mo bizin dir ou ki devan mwa, PS inn poz kestion a bann ofisie, be seki zot pe dir la, inn fini pas dosie par Jean-Luc Emile, parski minis inn dir, tou zafer bizin pas par Jean-Luc. Bizin put him in the loop. Voilà le mot qui a été utilisé. So advisor, setadir. So advisor, wi. Mwa, mo pa konn nanye. Mo pa konn nanye. Tou seki mo sel, mo aprann, se parey kouma tou dimoun. Me avan ki sa vinn an piblik, bann apros le lider, le Premie Minis mem? Mo finn alert li, mo bizin dir ou. Mo finn alert li, mo'nn deza soulev lakestion devan le Premie Minis e le DPM, E zot finn reazir, zot finn koze, zot finn dir ki fode pa ena bann zafer koumsa, ki bizin travay, et cetera. Me lasitiasion finn anpire. Mo gagn linpresion ki parski laminis ena sertenn seniorite, se krwar permiz de sideline so enn junior minister, parski li pa anvi mo la, tou sinpleman. Donk, quel est son problème avec moi, sa mo pa kone, sa mo panse zot bizin demann li. Non, me la ki ou latant la, kan toulede inn al piblik la? Ou kone ki mo trouv tris ladan? Mo dir koumsa, be, mwa, mo ti met enn poz, kouma mo pa fer referans a li, mo pa dir so nom. Wi, mo pa mem mansionn so nom. Me ki li, li vinn an piblik, li vinn salir enn junior minister e koz bann manti, sa la inn bien desevan mwa, parski seki mo ti atann d'enn eli di pep ki vinn minis, se ki apel junior minister la, li panse mo ena enn problem, apel mwa, koz ar mwa, demann mwa, me ki problem? Si ou vreman anvi rezoud le problem, ou pa telefonn MBC, ou dir li, vinn dan mo fonksion gramatin, mo pou fer enn deklarasion, e so advisor pran sa video la, avoy sa tou lapres. Quel est le but derrière ça, Alkiz? Quel est le but? Si enn dimoun so lintansion kler, so lintansion se pou trouv enn solision, so lintansion se rezoud le problem, amwin li pe fer sa pou fer mwa ale mem. Amwin se enn kou monte e se linpresion ki mo ena. Me li lans enn mesaz a ou direk, li dir seki pa kapav swiv le ritm, be, kouma ou pran sa? Taler la, selwi ki responsab de mo kominikasion pe asize la. Ou kone ki li'nn dir, e mo bizin dir, li fer li volonter, hein, li pa peye par minister, li. Ou kone ki li'nn dir mwa? Kan li'nn dir sa zafer pe swiv le, mo pa pe swiv, pa pe kapav swiv le ritm, be, pena lamizik kot mwa. Mo'nn vinn la pou travay. Mo'nn eli par le pep pou servir. Mo'nn vinn la pou travay, mwa. Alkiz, ou konn mwa depi plizier lane, pa premie fwa ou pe zwenn mwa. Bien sûr. E ou kone osi ki mo'nn koni pou bann travay ki mo'nn fer dan sa pei la, avan mem ki mo vinn junior minister, hein, sosial, human rights, partou kot mo'nn ale. Si enn dimoun vinn pwint ledwa lor mo hard work, dir mwa ki mo pa enn hard worker, me mo krwar lapopilasion limem kapav zize. Dan mo sirkonskripsion, zot ti dir ki MSM pou eli. Ou kone, mo fer tet de lis. Selwi ki ti pe dir sir pou eli, pou fer tet de lis laba, li fer sinkiem pozision, mem pa katriem. Donk, se mo hard work sa, mo'nn al lor terin, mo'nn travay kor e am, be zordi, ki enn dimoun vinn dir mwa, mo pa travay, mo pa kontan travay, mo pa pe kapav swiv le ritm, li pe fer erer, parski kapav li fek konn mwa, me dimoun konn mwa depi avan. Kouma ou finn dir, wi, e nou, nou kapav dir, ou pa enn dimoun ki fasil intimide. Non. Me ou konpran ki ou dan gouvernman la, mo konpran ki konsekans de seki pase la, la. Alor, les mo dir ou ki mo konpran parfetman ki mo dan enn gouvernman, e se pou sela ki dan mo post lor social media, a okenn moman, mo pa'nn dir larealite. Me mo'nn zis les paret pou li kone ki mo pena lintansion res trankil. Mo ena lintansion kontigne, parski mo kone li pou gagn le mesaz. Me kan mo'nn trouv so reaksion, se te pa enn reaksion ditou pou asize pou trouv enn solision, hein. Se te pa ditou sa. E mo'nn etone kan mo'nn trouv li apel lapres, avoy sa video la partou dan tou lapres. Mo pe dir, mo invit ou al demann bann lezot lapres, mem ou, wi, si ou pa'nn resevwar sa video la. Bien sûr. Inn fer par expre, inn anvway sa tou lapres. Alor, ki enn deklarasion enbesil. Mwa, mo pe bizin reazir lor seki li dir la. Mo pa'nn apel lapres, mo pa'nn telefonn lapres, pa'nn koze mwa. Lapres ki pe kontakte mwa pou enn reaksion. Me li, li'nn fer enn video, li'nn avoy zot tou. Avek le bi pou kraz mwa. Kom dabitid, mo panse, se petet fe pou, parski li panse, zordi la, li ena enn leverage, ankor enn rezon, kouma dir, ki li kapav fer mwa ale. Bien sir, se la premie fwa ki ou finn eli atraver enn eleksion, ou trouv ou dan parlman, me ou fer de la politik ase lontan, ki noumem nou okouran. Anishta, ou konpran ki ou trouv ou dan enn parti, e Arianne Navarre-Marie trouv li dan enn lot parti. Ou panse sa koabitasion la ki pa pe pas bien, akoz sa ena problem, laminis, nou konpran, pe dir enn bann dialog, sakenn pe rod overshadow so kamarad. Ou panse sa problem ki enn dan MMM, enn dan Travayis, dan enn minister la ki pe koz issue la? Petet pou li, parski mwa, mo ti vini pou travay, mwa. Mwa, mo'nn esey a plizier repriz, mo'nn koz ar li, mo'nn dir li, gete, nou kapav travay, nou kapav fer lesoz marse, ou kone mo la, mo dispoze pou, plizier repriz, mo'nn dir li sa. Me apre, depi Zanvie, aret koz ar mwa net. Donk, kisannla ki pe rod problem? Pa mwa. Mo ziska ler mo dispoze pou koze mwa. Ziska ler mo dispoze pou asiz ansam ar li, an prezans enn lot dimoun, biensir. Mo pou mansionn enn dimoun la, so nom, ou kapav check avek li. Sheila Bappoo. Madam Sheila Bappoo, mo ti koz avek li. Avan mo dir li sa, se laminis limem, parski li ti pran randevou, li ti vinn get li pou enn zafer. Laminis limem inn koz ar li. E Madam Bappoo inn koz ar mwa, mo dir li, be, seki li pe dir li fos. Be, apel nou toulede nou koze. Madam Bappoo inn esey met enn rankont ki, les mo dir ou, zame li fer. Linn zwe sove, parski li kone li pe koz manti. Sa bann zafer ki li pe dir la, mo ti pou prefer nou asiz otour enn latab, nou koze. Mo dakor pou diskit ar li fas a fas, mwa, parski je sais ki seki li pe dir li pa vre. Me li pa pou kapav fer sa, li pa le fer sa, e li pa anvizazab pou li, pou mwa li anvizazab. Parski mwa, mo anvi travay. Mo pena okenn problem ek MMM, mwa. Me mo gagn linpresion ki li, mo pa kone si se enn kestion de parti, oubien si se enn kestion de ego, oubien mo pa kone, oubien li intimide, tou sinpleman, je ne sais pas. Me li pe fer sa, mo krwar se a li ki ou bizin poz lakestion la, hein. Ou asim tout le responsabilite si sa eskalade politikman. Seki ena pou arive, pou arive. Mwa, mo fer konfians o Premie Minis. Mo pa enn travayez depi aster la, mo enn travayez depi zanfan. Ou kone ou, mo'nn deza gagn problem dan lepase, mo'nn deza pa gagn tiket, e mo'nn res enn travayis, mwa, hein. Mo'nn res enn travayis dan lam. E mwa, pa zordi ki mo pou vann mo parti. Mo pou res sinser. Si dime arive, pran enn desizion ki kont mo isi, seki mo fer, mo pou res enn travayis, sa mo asir ou sa. Mo pa pou al fer kouma lezot dimoun, sipa mo kite, mo pou ale cross the floor, sipa ki zafer, sa se pa mwa sa. Mo pou res sinser parski mo enn travayis, mwa. Me selman, mo fer le Premie Minis konfians, parski li mo Premie Minis, Premie Minis sa pei la, me li osi mo lider. Li lider di Parti Travayis. E la, dan sa sitiasion la, bizin fer zistis, non? Mo panse ki se enn kri de ker. Mo atann ki li fer mwa zistis. Pa zis mwa, fer zistis bann dimoun ki'nn vot mwa egalman, ki pe atann ki mo deliver, parski mo anvi deliver. E mo ena enn repons pou donn sa bann dimoun la. E so desizion par rapor a mwa, li pou enn repons a sa bann dimoun la, ki'nn support mwa, ki'nn vot mwa. Ou bann detrakter lor rezo sosio pe dir ou, be, si ena problem, demisione. Me ki ou reponn zot? Mo bann detrakter, ki ou reponn zot? Petet pa zot ki ti vot mwa, akoz sa zot pe dir demisione, me lepep inn vot mwa pou travay. Mo pa kapav fer fi lepep, dir koumsa, e aster, mo pa pou perform, mo pe demisione, mo pe ale, be pou nanye zot vot mwa lerla. Mo vinn la pou travay, donk mo pe demann fer zistis, fer zistis pou ki mo kapav fer mo travay dan ladignite kouma tou junior ministers. Mwa pou sove ou. Ou pou reste, ou pou fer, seki mo pe rod konpran, ou pou rod fer respekte ou drwa. Wi, me mwa pou sove, mwa pou demisione. Les mo travay, se tou. Mo pa pe dir mo pran plas kikenn, mwa. Si li pe per sa, dir li mo pa'nn vinn la pou pran so plas, mwa. Se pa sa ki mo'nn vini pou fer. Mo'nn vinn la tou sinp, pe inport, dime mo'nn sinp depite osi, mo pou fer mo travay parey, mwa. Mo pou kontigne servir lapopilasion, mo pou kontigne ed dimoun, mo pou kontigne et prezan, parski mo la pou sa. Pou mwa, se le servis. Donk, si, koumadir, li pe per sa, mo pa enn dimoun ki ena bann anbision demezire, vomie tir sa dan so latet, parski si mo ti ena anbision demezire, petet mo ti fer lesoz otreman. Petet mo ti pou soufle morde kouma lezot fer. Me si mo pe dir laverite, se parski mo pe oze, se parski, zisteman, mo atann ke je sois respecté parey kouma tou junior ministers. Ou atann ki le Premie Minis pran ou ek li asiz ansam, esey regle problem la. Sa, se sere lideal. Ou ena boukou zafer pou dir. Wi, mo ena boukou zafer pou dir, me mo ti anvi ki nou asize otour enn latab, nou rezoud problem. Se sa le bi pou mwa. Se pa pou fer dezord, ni pou kre dezord. Ou bann mandan, sertennman, pe get ou. E ki mesaz ou ena a dir zot, ler zot pe get Anishta ki pe arive, bann la pa pe respekte so drwa, ou pe met bor dan ou larou, kouma ou pe dir. Me ki mesaz ou ena pou dir ou bann mandan? Mersi pou zot soutien. Parski mo'nn vreman etone, kan mo'nn al lor social media, kan mo'nn get mo portab, mo bann call, mo bann mesaz, sa kantite support ki mo'nn gagne, pa zis dan mo sirkonskripsion, hein, o nivo nasional, mo'nn soke. E mem de lapar de sertin, mo bizin dir ou, bann militan ki'nn soutenir mwa. Sa vreman tous mwa. Parski mo krwar ki dimoun ankor krwar dan lazistis, ankor krwar dan ladrwatir, e ki lazistis pou fer. E mo sertennman dir zot mersi, e zordi zot kone, kan ena bann sertenn demars o nivo minister, mo ti pe fer pou zot, ki fer parfwa mo pa ti pe kapav. Zordi zot konn larepons. Me ou pare pou fight aster? Ou pa pou res trankil? Mo pa krwar. Si mo konpran ou post gramatin, ou dir ou tro sibir, me mintnan ou pa pe kav, ou pe bizin dir, ou pa pou res trankil kan pou esey pietinn ou? Akiz, mo enn madam, mo nome dan sa minister la, Mo toultan lager pou drwa imin, mwa. Mo nome dan sa minister la pou lager pou drwa imin. Lager, nou pe dir egalite de zanr. Me si mwa zordi mo pa lager pou momem, mo pa lager pou tou madam sa pei la, dime bann madam sa pei la pa pou ena konfians dan mwa, parski mo dan sa pozision la pou lager pou madam, pou lager pou misie osi. Me mwa enn madam la, nou dir women's rights. Me ki pe arive la, hein? Dan sa sitiasion ki pe arive. E mwa, mo panse, antan ki enn junior minister, e laminis osi, li bizin reflesi lor la, kan ou arive ou enn madam, ou trap lame enn madam, ou monte, ou pa kraz madam la, sa pa fer sa, parski ou sipoze lager pou drwa madam. Akoz sa, mo panse dan sa sitiasion la, kom enn minis de sa minister la ki pe responsab pou lager drwa madam, fer drwa madam respekte, ti bizin apel madam la, koz ar madam la, redonn li so dignite. Pa non pli apel lapres e anvway video partou pou imilie lor baz mansonzer so junior minister, ki madam. Donk, sa pa fini la, mintnan, osi lontan ki le Premie Minis pa trouv. Mwa, mo pou atann le Premie Minis pran so desizion. Mo fer konfians o Premie Minis, kelkeswa sa desizion, mwa, enn travayis, mwa, se enn travayis, mwa. Anishta Babooram, mersi boukou. Mersi a vou. E bon kouraz pou laswit, hein. Se ke le depar, la. Nou ena 7, 8 mwa, ena ankor pou ale. Nou pou trouv ou dan parlman. Bien sir. Sa, ou kav sir. Mersi, mersi boukou.